Bonjour et bienvenue dans Bref de Poésie. Je suis ravi de retrouver notre ami Parme Cerizet pour ce petit recueil, pas petit par la taille, pas par la qualité, danse intitulé Danse ardente, donc publié dans l'excellent périodique Les Chants de Jeanne, fameux bimestriel du grenier Jeanne Tony à Bruxelles. J'avais eu l'occasion de lire Patrick Deveau dans cette collection. Donc je vais vous lire quelques extraits de ce très beau recueil. Avec le petit texte de Parme mis en exergue. Dans l'enfer de la guerre, elle danse. Sous les pluies de lave, elle chante. Personne ne saura jamais rien de son pacte avec l'espérance. Premier texte. Elle danse encore. Dans les rues où fourmillait jadis le sens de la fête, la joie scintillante en pépite, la liberté des êtres. Elle danse encore dans les villes tombées aux mains des bourreaux, de la guerre perpétuelle qui renaît à chaque ère nouvelle, sous de nouveaux drapeaux. Elle entend, au loin, les poèmes et chansons, complaintes des prisons sous la dynamite. Et elle tremble, dans la ville sombre, contre l'amant qui éclaire les décombres, et s'accroche à l'envie de croire qu'elle le reverra ce soir. Danse ardente. Danse, souverain de la nuit contre ce corps brûlant. Ton ombre de mystère effleure sa peau d'ambre. Danse, sous les feux du couchant, tes lèvres bleues de pluie et tes yeux de comète embrasent ses pupilles et enflamment sa langue. Danse, te frôler électrise ces flammes d'étamine, tu ancres ton pistil dans l'antre de ses songes. Danse, comme un chêne bercé par le vent des passions qui pénètrent l'aurore et chevauchent les anges. Danse, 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 elle te veut, elle cueille une étoile et la mange. Elle marche outre-monde. Les journées périssent dans les souterrains fades de la mort et du vide. Elle marche outre-monde. Elle les ramasse, ses membres froids, ses arbres de basalte. Elle le sait, rien ne les ramènera des griffes du néant. L'odeur âcre du non-sens, elle l'a encore qui bat dans son sang. Mais le soir, après les catacombes, elle se ressaisit pour renaître à la vie. Au premier pas dehors, elle cueille les rayons embrasés du soleil mourant, qui crie l'espoir d'être encore en vie. Elle sait qu'elle est née guerrière de l'espoir, que la joie coulera dans ses veines jusqu'à son dernier soir. Le pas des morts. La terre est le souffle, et le pas des morts, et la peau gelée des âmes enfuies. Et sur les pierriers, la voix des héros, mémoire embrumée de ceux qui résistent. Le blanc des névés et le sifflement, les sifflements des oiseaux de proie, les lambeaux au bec, qui saignent encore, et la liberté du rocher qui trône comme un géant bleu au-dessus des tombes, et le vent glacé qui emporte tout. Liberté. Elle a dompté la nuit. Elle a dompté la nuit, en marchant dans son cœur sombre, où nul espoir ne filtrait entre les branches de l'immonde. Elle a mordu la mort
qui avançait sur le chemin, son ombre immense de néant. Elle a vaincu les ronces qui, sur sa peau, ont laissé des marques de leurs dents de monstres, où perlait son sang bleu de louve, scintillant de constellations. Elle a dompté la mort. Elle a dansé dans la clairière sur le corps de l'homme des forêts. Son chant comme une prière à l'extase retrouvée. Deux derniers textes pour la présentation de ce recueil. Immortelle danse. Elle a aimé l'azur. La glace impénétrable dans les yeux de l'amour, l'étreinte, la cascade, la danse des corps sous les étoiles et la lune qui les observait, scellant leur fin brûlante, l'aggravant sur le sable, de sa main argentée, de ses rayons coupables. L'empreinte de leur nom. Un jour, un enfant passera et trouvera dans la forêt sur un tronc mutilé l'empreinte écarlate de leur nom. La trace, vestige du passé, des lames enfoncées dans l'écorce du temps, qui portent les stigmates des passions envolées, brèches à jamais ardentes. Voilà, merci infiniment Parme pour cette danse ardente de tes mots, de ta poésie. Voilà, c'est d'excellentes publications, les Chants de Jeanne du grenier Jeanne Tony. Je vous souhaite de passer une très belle journée, soir en poésie, et je vous donne rendez-vous pour un prochain bref de poésie.